Eesti siga Savisaar, siin peremees juba 13 aastat. 13 aastat? Jaa. Oh. Jälle 13 kroon. Piro Kunn on siin pargis tõesti kuningas. A see pink on Eesti siga Savisaar pink juba 13 aastat. Keegi teine seal ei istu? Mitte üks jobu. See on Eesti siga Savisaar pink. No aga kui noored lähevad praegu, võtavad selle pingi ära, saavad kohe peksa neid koliseb. Kohe ood tagasi. Need teevad kõik, kelle pink see on. Ja täitsa uskumatu ja ongi pink tühi, keegi pole istunud. Puhas pink. Ja on puhas. Need. Jaa. Tuleb tunnistada tõesti, et seal on mingid lärakad ja siin on pink puhas, mis puhas. Ja las keegi jobu tuleb siia. Jah, aga jobud ei tule. Istuvad rahulikult pigem kõrvalpingile. Need jobud, lumi ja tänavad jobud, ei lähenevad süüa. Siit saite süüa, jah? Jah. Nüüd praegu on siin plats. Lihtsalt. Me magasime siin. Nendel jobud. Ja ütle siis, see on elu. Tuleb tihti ette seda. Ülele oli. Näe see peal. Nikun teda. Kui ei saa aru, vasalõuga. No, ma vaatan, et vana mees, aga vigurit täis ka veel. Hansa Bankis. Sajakas ümbes. Sajakas, jah? Jah. See protsenti see protsenti peal. Kajalin hoius siis. Jah, oktoobri kuni. See on 2 kroni jälle. Noh, raha muud kui tuleb. Oi, loomulikult, ma korran need ära. Lase see Eesti siga Savisaar ise tee oma töö, mitte matlar. Ma võin tema üks kord ilmusti ja saad vastu lõuka. Sa saad siin enda kohta nagu rahu meile öelda, et mina olengi siin pargis jumal, kohtumõistja, armuandja. No ja istu ju, aga kui sa tuled näse peale, saad vastu lõuka 5 sekundiga. See on minu kodu.